Ba bui ba khabane ke a le dumedisa lebitsong le letle la morena la mophusi wa rona e leng Jesu Kriste. Ya ho dumedisang ke Phutho Thinyane o hlaha Ts'epa Bible Ministries TBM. Ka jeno rena le moeti wa bohlokwa ka ho fetisisa ke Dr. Lithathane Nkhasi. Ke kgatiso ya rona ya pele ya ditaba tsa bophelo bo botle. Lakatsa hore Ntate Nkhasi o tlo hwehle babui ba rona mme o tlhokomele le mantswe a makgutshwanyane a thapelo ha re tla thakgola ditaba tsa kajeno. Ke kopa re inyamise dihlooho thapelong. Nna Modimo re a leboha ka mpho ya bophelo, re leboha ka tsela e kgethehileng hore o re file monyetla wa hore re be basebeletsi ba ho hasa lentswe la hao, mme re kopa morena o etelle pele puisano ena e re tlo ba le yona hona jwale. Re a kokobela hore se ka ba rona e be moya o halallang ya buang ka rona ka tsela e kgethehileng, rona le babuhi ka ho tshwana go utlwa lentswe la hao, mme le etse mosebetsi o wena o reretseng hore le re fetole. Re a leboha ntate ka karabo ya hao thapelong, ka lebitso la morena rona Jesu Kriste ra rapela, amen. Amen. Ke a le dumedisa babuhi. Re lebohile Thadang, re lebohile haholo ho ba le wena ntate. Ke lakatsa hore mohlomong ko re qaqa ka hore na leeto lena la bongaka o hlaha ho kae le lona, hobane ke a dumela hore batho ba bangata ba o tsebella ditabeng tsena tsa engineering. Ba bang mohlomong ka ba o tsebelletse bo Letsheng kapa bo Lesotho Flower Mills, ba bang ka Budihadi, mme ba batla ba ipotsa hore na ebe o kenella jwang tabeng tsena tsa ho phekola kapa o alafa mafu. Mohlomong o ka re beha leseding ka dintlha tseo ntate. Ke a leboha Ntate Thinyane. Leeto lena ke le qadile ka 2013 la ho ba ngaka ya naturopathy. Naturopathy ke lentswe le mpang le ke mantswe a mabedi mono le tswang ho nature le pathy eno e bolelang taba tsa bongaka. Ke ho phekola ka ditsela tsohle tsa tlhaho, mme di kenyeletsa dijo, metsi, ho kwetla, ditlamatlama, dintho tsohle tse re di fuweng ke Ntate Modimo. Mme re a tseba hore dihebo hangata le ha re di amahanya le boloi, bukeng ya Dipesalema mane sa re haeba ke fose ke Pesalema 104 verse 12 ho thwe Modimo o re file tsona bakeng sa hore di re sebeletse. Le Genesis 3:18 ke ntho tseo a re fileng tsona bakeng sa hore phekola. Ke fumane 2013 ke ile ka Cape Town sekolong mane Be Free, ka qalella teng ka etsa module 1 le module 2, ya ba ka mora mono ke tlo kenela university e nngwe ho la America mane e bitswang International Institute of Original Medicine. Original Medicine empa e bolela fela hore e sebedisa naturopathy ka tsela e sekametseng bebeleng, hore ditsela tsohle tse Modimo a fananeng ka tsona ya di kenyeletsa. Okay. Re a tseba hangata ntho tse scientific re nana hore ke tse ha di bue ka Modimo, athe ntho ya motheo jwalo ka periodic table, le Russia le ilang la fanana ka yona. O tla bona re bile di-step di-7 jwalo ka Modimo a ile a kgetha 7 days of the week. E na le ntho engwe le engwe e bontshang hore ke ntho e hlahang ho Ntate Modimo. Jwale dintho tsa tlhaho e hlile di tswa Modimo kaofela ha tsona, e di kenyeleditse kaofela, mme di pharaletse haholo. Ke nnete hona jwale ke motho wa ntho ene ba reng ke PhD. Metswalle ya ka e rata ho swaswa ka hore e mentse permanent head damage. Jwale e be nna ha ke araba ke re motho ha nkile profession sekolong kapa kae bophelong a sa fihlela PhD, ha so qete sekolong hobane o qetile ha o entse PhD. Jwale ke tsela re swaswang ka yona. Empa ho araba potso ya hao, ihle ke qadile engineering. Ke ile ka qala ke le engineer, electrical engineer, kapa ke qadile ke le electrician ka selemo sa 1992 ne le ha ke graduate Fokoti mane, ka tswa ka sebetsa industry ya motlakase difemeng haholo, e seng difeme tsa automation tsene difemeng ngwene tsa Stene Hathetsane mane yona thwe ke Lottie Brick. Ka tloa ka ya
difemeng tse ngata tsa le femeng e kgolo ya motlakase hae mona ho fihlela qetellong ke ya mo ho thweng ke Letsheng Diamonds mo ke ile ka fihla ke le engineer ya motlakase teng ka ba ka qetella ke phahamiseditswe boemong ba ho ba site services manager mono. Mme ke fumane promotion eno e tlile hantle ha ke qeta hore ke fumane ke amohele molaetsa wa ntate Modimo ke tsebe thomo ya ka hore na ke efeng. 2013 ne le ha ke qala hore ke elellwe hore ke na le neo tabeng tsena tsa ho phekola. Ke ile ka kena kereke ho thweng ke Seventh Day Adventist Church ka 2012 ho na le ntho e nka e bitsang ka e tshwantsha le psychometric. Psychometric ke ntho e thusang motho e thusang bahiri hore ba tsebe hore na matla a mohiruwana ke a feng ha ba mo etsetsa interview ya ho yona ba bona hore na mefokolo ya hae ke efeng, matla a hae ke efeng. Jwale kereke eno e na le ntho e jwalo e ka reng psychometric fela e thusa motho hore a tsebe ditalenta tsa hae le dineo tsa hae. Ka mora hore ke tsebe taba eno ka nnete ka phehella taba enana ka ya sekolong ngwana 2013. Nakong ena yohle 2014 ha ke qeta ho tseba taba ena ke ha ke tswa Letsheng ke resigna ke re hle ke lo sebetsana le hore e be ministry wa ho sebetsana le batho ka tsela ya ho fola. Ka ba le sebaka Mohalemane ka bula ntho thweng ke sanitarium, mme ha e ka batle ile ya failure ka mora nako e ka etsang selemo ke kgola le 6 months fela he ka ha ba kgwela re batho ba manganga le ha motho le mo Christ o ntso tlile ka manganga bo Christ mona ke ile ka itjwetsa fela hore ntho ena ke e phehella ke tla etsa hantle ho feta e tle atlehe. Mme ke ile ka bona ona ha ya atleha hobaneng ka nako eno ya ba ke mona mo eleng hore jwale ke kena sekolo sa seno se seng ke se buletse sa IIOM ho naheng yane ya United States of America. Ke qetelletse ke tswile mono 2021 ke fumane doctorate ya naturopathy ho fihlela ke etsa ena ya PhD. And that jwale ke a kgola ha o bua ka engineering ho tloha ke ile ka takaletsa hobane dollara e boima nako e ntse ke kena sekolo ke ile ka tlameha hore ke sebeletse hore ke nne ke patale di-fee ka nqena. Mme mohau wa Modimo wa tseba ha o batla ho etsa ministry ehlile o tla bula tsela fela jwale tsela eno le ha e butse jwale o hlokahala hore o nno sebetse ha o fe o dutse fatshe. Jwale ha ntse ke sebetsa jwalo a nna kgona hore ho tle makgowa a ileng a kopa hore ka nnete ba kopanele tshebetso le nna Lesotho mona re consultele re consulte ya ba re consultela LHDA morerong ona wa bobedi wa ho haha letamo lena la Pudihadi ho tloha 2014 ho fihlela hona jwale ha ke bua le wena e ne le ha project eno e fela dibekeng tse ka di 7 tsa July tsatsing le ke di 28 e le hore ke beke tse tharo tse fetileng ha re etsa take over ya project ka ofela e se e fedile jwale yanda na ho bolela hore e se le ha o bella sohle se amanang le engineering sohle se amanang le engineering ka thoko ke se bella se amanang le engineering ke se bella ka thoko ntate hobane jwale ha se bohlale ho etsa ntho tse pedi ka nako e le nngwe ke ithutile jwalo mme batho ba bangata ba tla ke na le metswalle ya ma-America e neng e dula e nyemelletse ka sekgowa ba re na ke tlameha hore ke tjhese borokgo bono jwale ke re that bridge has to burn hore ke tle ke tsebe hore ke tsepamise kelello le maikutlo le sohle se ke nang le sona mosebetsing ona wa Modimo. Mme lemong se fetileng ne le ha ke ngolla Engineering Council of South Africa e ne se ke registerile le bona ke ba bolella hore ba ntshe lebitso la ka lethathamong la batho ba ngodisitseng ho bona mono. Mme ha ke bua le wena tjena ntate ke se ke hle ke sebetsana mona mo re leng teng ke mo e leng clinic ya rona mo ntseng re sebetsana le hore re bule re sebetse full time
mohlomong ka nako ya kgwedi kapa tse pedi ge tla be re butse ha mabanti ka botlalo. Okay. Okay. Mohlomong ya re ha re qetella puisano ena ya rona re tla beha mmui wa rona leseding hore na o sebetsa sebakeng se feng le hore na hore ba tle ba o fumane na ba ka o fumana ho kae. Ke lakatsa fela hore mohlomong o ko re fe hore na bongaka bo sebetsang ka mokgwa wa tlholeho kapa o sebedisang mekgwa ya tlholeho alafa mafu o fapana jwang le o tlwaelehileng o bonang dipetlele ditleliniking tsa rona jwalo. Ntate o no tlwaelehileng o bitswa conventional medicine bo dipetlele jwalo kapa lentswe le akaretsang mosebetsi ono ke lentswe le sebediswang ho thwe ke allopathy. Allopathy le naturopathy di fapane ka hore naturopathy monana ge thusa mmele hore o iphekole hobane re dumela hore le ha o ka ba tshwarwa ke sefuba ha se matshwafo fela e leng hore a kula mmele kaofela o na le bothata. Jwale re atamela phodiso ya motho ka kakaretso. Jwale hona le ditlhatlhobo tse re di etsang di-test tsa lab e scientific naturopathy. Batho ba se ke ba nahana hangata ha o bua ka ntho tsa tlhaho batho ba inahanela dintho tsa bosetso re le Basotho. Hona le di-test tse re di etsang tse leng hore motho a fihla ka ngakeng re sheba dintho tse bitswang dikgeya tsa hae hore na di sebetsa jwang. Kgeya ka sekgowa ke cell. Re sheba motheo wa bophelo e leng kgeya hore na di sebetsa jwang kaofela ha tsona mmeleng. Matswai a eme jwang, motlakase wa mmele ka kakaretso o jwang, ntho ene re reng ke nervous system, hore na di tswekere kaofela mmeleng di eme jwang. Re sheba le ntho tse ho thweng ke ammonia, nitrate nitrogen kapa ke protein hobane protein e tswa ke nitrogen. Re sheba dintlha tse le di-cell tsa mmele, dikgeya tseno tsa mmele hore na ha di shwa ka tsela e jwang, di fana ka information e feng. Mme dintho tsena kaofela ha di invasive, ha ona mo ntse re phunya motho, re di nka moseseng le matheng. Mme re bitsa ho hlahloba boemo ba mmele, health analysis. Mme ntho eno e thusa hore o tsebe hore na bokulo, sesosa sa bokulo na ke sefeng. Ko re ke etse mohlala, batho ba ka tla ba le babedi ho rona ba na le high blood pressure fela ebe sesosa se fapane. E mong e ka nna ba ona le phallo e phahameng ya madi, high blood pressure ke phallo e phahameng ya madi, ebe mohlomong methapo ya hae ya madi e na le lefura le lengata ka hare. E mong e ka nna ya ba madi a hae a tlopeile haholo ka tswekere, mme tswekere wa tseba etsa sheqe be madi a sitwa ho phalla. Jwale o fumana hore ntho tseno ha e etse hore pressure ya madi e phahame, e imetsa le pelo e se pompa seretse kapa mafurane a kwetse methapo ya madi. Ke mokgona o tla bona hore ntho tseno di tsamaya mmoho. Jwale ehlile e mong e ka ba taba ya acid e ngata mmeleng. Kaofela batho bano ba ka ba le high blood pressure fela sesosa e be se fapane. Jwale re sheba ditlhatlhobo tseno tse re di etsang di re thusa hore re tsebe hore na sesosa ke eng, ebe re atamela motho ka o mo thusa ka sesosa hore o na le phallo e phahameng ya madi ka baka la ntho e itseng le itseng. Ha re ya lehlakoreng la allopathy e fapana le rona ka hore ho itjhebelwa fela hore ha o nkuwa o fasuwa sephaka ho tla shejwa hore o na le phallo e phahameng ya madi. Mohlomong le ditlhatlhobo tse ding tse tla tlatseletsa hore ho netefatswe hore na o na le phallo ya madi. Fela ditlhatlhobo tse etsuwang ka kakaretso di itjhebela phallo ya madi. Mme ebe o fuwa dipidisi le meriana tse thusang hore phallo ya eno ya madi theohe. Jwale rona ha re etse jwalo. Ehlile re fata sesosa ebe re thibela sesosa seno, re fumana hangata
ho feta hanyane haeba se ka nako tsohle mafu ana o thweng ha phekole a bakwa ke tsela eo re phelang ka yona ke lifestyle mme ka hara tsela re phelang ka yona ho kenella dintho tse ka reng hore na re ja jwang hore na re batho ba sebetsang hobane modimo o re hlodile re le batho ba eleng hore re hloletswe mosebetsi ha o sa sebetse ke ba le thabo phallo ya hao ya madi ha e tsamaye hantle o tla ba le mathata a mangata mosebetsi ke matsatsing a morao tjena ha re bua ka ona hangata re bua ka ntho re reng ke boikoetliso fela bonnete ke hore motho ha a sebedisa mmele hore a futhuma letsatsi le leng boikoetliso a bohlokwa hale fela jwale ke a kgola e nngwe ya ntho e ke ithutileng bathong ba baholo ke hore batho ba seng ba le baholo re qetwa ke boiketlo ho feta dikokwanahloko mme mafu ana o thweng ha phekole o tla bona hore ke taba ya taba tsa bophelo jwale allopathy e atamela kalafo ka tsela e fapaneng ka hore motho o tla fuwa dipidisi bophelo ba hae bohle hore phallo eno ya madi e theowe ebe sesosa sona ha ho sebetsanwe le sona jwale rona ha re na theola phallo ya madi ka dipidisi re atamela ka dijo hore motho enwa mohlomong sesosa sa hae ko re mmele wa hae sa le moholo haholo re tla mo thusa hore a theowe haeba methapo e tletse madi re tla thusa hore methapo e tletse mafura re tla mo thusa hore mafura ano a tswe ka hara methapo haeba ke acid re tla mo thusa hore acid haeba ke kgatello ya maikutlo jwalo re sebetsana le ntho tseno ka nako nngwe ka nna ba di bokanetse motho di le jwalo kaofela mme o tla bona hore mafu ano a tsamaellana mmoho tla qala ile phallo e phahameng ya madi be tswekere kapa ebe tswekere be phallo ya madi ke dia thotemo ke batle ke sebedisa ntse le matla ke a leboha nda jale ke kopa hore mohlomong ke re re agele mahlo moraonyana ke ka nakong ya baholo ba rona ke dumela hore pele bo rakoloni ba ka fihla ka hara naha ena ya Lesotho re na le banna ba dinatla ba phetseng hantle ke hore makgowa ha fihla ka rona ena ya Morena Moshweshwe ba fihla mafu a re bokanetse jwale baholo ba rona ho so apola ho apeswa mono ne le banna ba tileng ba phetseng hantle mmeleng isita le kelello jwale matsatsing ana ho bonahala re le setjhaba se kulang haholo dipetlele di tletse mme re na le mafu a kang bo mofetshe bo lona le na la phallo e phahameng ya madi re na le fula bo tswekere mafu a gambo bo stroke le a manga a batlang a le kotsi haholo a qetang setjhaba sena sa Morena Moshweshwe jwale ke hlahisa ntle ena ile hobane ke rena ebe boithutong ba hao o fumane gore phapang e kgolo e tlisitswe keng ha re sheba batho ba phetse nakong ya ho feta le rona batho ba phelang morao tje ba o ke dumelang hore jwale ne re ka lekanya hore ka ha dipetlele di ngata ditleliniki di ngata batho ba ka kgona hore ba phekolehe mafunga a banang le lona hantle sesosa sa mafu a aparetseng Basotho ka jeno papisong le morao ebe o ka re ke sefe kapa se ba bue ke a lebanda de thinyane phapano e teng pakeng tsa batho ba nakong ya kgale hobane nna ha ne ke hola ho ne hona le bonkgone le bontatemoholo ba ka hodimo ho dilemo tse lekgolo ba makgowa reng ke di-centenary ba le bangata ebile ba phetse hantle ba ntse ba masimong mme hona jwale tjena re a bona hore ho tla bo thwe ha re fihletse ntate Lesotho mona ha o ka fihlela le motse 50 o etse mokete ha dule bo modimo hobane o hlonolofetse o moholo ntho e kgolo ha se batho bano ba mehleng ya kgale fela ba neng ba fihlela le montseno le matsatsing a morao tjena ho ntsona le ba fihlelang le montseno e leng hore ba phela bophelo bana ba ka luting mme o tla bona hore phapano e kgolo pakeng tsa bona le rona ke tsela ya ho phela ba ntse ba tsoha hoseng ba ya masimong ba sebedisa mmele ntho ane ke buileng ka yona dijo tse ba di jang ke dijo tse leng hore ba itlhaisetsa tsona ha se dijo tse ba di rekang
dishopong tse phuthetsweng ka hara dinthonyana tse nang le silver lining hore di diehe ho bola shelfong. Mme ntho eno ya dijo ntate ke yona e tlisitseng phapano e kgolo hobane le ha ntse re hola le rona yona nakong eno e ntse na le batho ba phelang nako e telele, ho ntse na le batho ba e leng hore mafu ana bonnete a nantsa le teng fela e seng ka bongata bo a sa le teng hona jwale. Ne re tseba ngwana ya neng a le moteng ya motseng ho no thwe ke ngwana di-cheese, mme o tla bona hore motho enwa botengeng bono ba hae ha mmele wa hae o tletse dijo fela o lapile. Jwale ha a fumane phepo e nepahetseng hobaneng o ja dijo tsa ntsa shopong. Jwale ka lehlakoreng le leng ho ntsona le ntho hore batho ba luting morao tjena le bona ba se ba sa je hantle hobane ba itjella papa ka moroho fela ebe ha ba sa ja dijo tse ding kapa matswai a mang le phepo e nngwe e hlokahalang mmeleng. Jwale ehlile ba nang le hona ba ja ho feta tekano fela ebe ba lapile. Mmele o hloka dintho tse ngata. Ba hlokang le bona ka tsela e hlakileng ho so ba sentse ba hloka mmele ya bona e sentse e lapile ha hona dijo. Jwale ho so hona le ho se lekalekane hono ha hore re tloha lehlakoreng le leng hole re ya lehlakoreng le leng hole la ho lapa ho ya ho la ho kgora ho feta tekano fela re sa je dijo tse hlokahalang mmeleng. Jwale ebe ka ho jwalo ka ha ka ha wa lekana sentse re sa je hantle, ebe jwale re qetella re sa sebetse. Re se re le batho ba sebetsang, tsela ya thuto e re rutile hore re be batho. Ha o thwe o rutehile ke ha o dutse fatshe o ntso ngola ka pene ka ofising, o dutse setulong sa tje ka nna ke o ntso tjeka fela mono o hweletsa hore ausi ya o tlisetse tee ofising mono. Jwale ha o tloha hae mane o tloha o sontso na le mathata a lelapa, o kena koloing ya baeti ho sontso o bua ka dipolotiki mono le tsona di utlisetsa kgatello ya maikutlo. O kena ofising mane mookamedi wa hao kapa basebetsi mmoho ba utlisetsa kgatello ya maikutlo. Re na le kgatello ya maikutlo, ha re je hantle. Ke dintho tse ngata tse leng hore ha di kopanywa kaofela, ke mpa ke etsa mohlala ka tsena fela, di bontsha boleng ba tsela eo re phelang ka teng hore bona le kgaello. Mme dintho tsena kaofela di lokiswa ka hore fela re tsebe Modimo. Tsebe Modimo hore Modimo o re file dijo hohle moo leng hona teng, o di je ka nako ya tsona ya e di butsuweng. Mohlala, morena Modimo bohlaleng ba hae o re file dintho tse reng ke dinamune kapa diswerelamune, citrus. O re file tsona mariha hobane di na le vitamin C e ngata, le moroboi o na le vitamin C e ngata le ho feta dinamune le lemon. Hobane dijo tse tsa mariha di na le vitamin C eno e kgona hore e bolaye dikokwanahloko tsa sefuba kapa tsa flu ka bo yona. O re file le dintho tse ka reng bo avocado, mohlala, ke lefura le re fang mofuthu nako eo ho batang. Ke etsa mohlala fela o tlang kelellong ka pelenyana hore e hlile pheko ya rona kapa bokulo ba rona di dijong. Nda jwale ha ke tsebe na ebe ha e le mona ke hore boholo ba rona batho re dumela hore mokgwa wa ho alafa mafu ke ho fumana pidisi, ke ho entwa bongakeng. Hobane ha nka ya ngakeng ha jwale ya ba ke kgutla ke sa fuwa dipidisi, ke sa entwa, ke utlwa ka ha ke a fumana pheko. Mme ke batla ho tsipa ntlha o ileng wa e hlahisa ya hore ho boetse ho na le maikutlo a hore ditlama tsena tseo Modimo a re fileng tsona ke dintho tse amanang le boboloi jwalo. Ebe o ka re thusa jwang ho kopanya ntho tse pedi, pheko ka dipidisi, pheko ka ditlama? Ntate, ke a kgolwa tsela re ya tamelang ka yona rona ke ya hore naturopathy mona re iketsetsa dipidisi tse entsweng ka dijo kapa ditlama, hobane re elelletswe hore batho ba se ba tshaba hore ba tsamaye ka ditlamatlama di le jwalo ka hara mekotla ya bona
ba tshaba hore ho tla thwe ba lofa. Jwale re bebofatsa ka hore re ka ba etsetsa dipidisi kapa meriana ya dibotlolong yona e sentse le teng. Fela e fapana le ya allopathy ka tsela eo e tlhotluweng ditlamatlameng ka teng. Hangata ebile ha re sa etse dipidisi re etsa ditee tsona ka sona setlamatlama seno re tla somisa ebe re se tshela teabag-eng, mme teabag eno e re e sebedisang ha se tsena tseo di fumanang mmarakeng di na le plastic ka hare ho tsona, mme re wa tseba hore plastic ha ya nepahala ka hara tsela ya tshilo. Re sebedisa pampiri e kgethehileng e re etsang bonnete ba hore e tla boloka tsela e Modimo a e entseng ya tshilo e ntse e le jwalo. Jwale ntho e ka hodimo le ho feta ditlhare, hobane ditlhare tsena tse ntseng re bua ka tsona ke ha motho a sa kula. Ntho e bohlolo e kgolo ka ho fetisisa ke ya ho thibela ho kula, hobane re le dikgoku re na le boikarabello ba hore re je le ho nwa jwalo ka buka ba Korinte e tjho, re tlotlise Morena Modimo ka sohle seo re se jang le seo re se nwang. Ke nnete. Mme re na le boikarabello ba hore re be hlokolosi hore na re ja eng ha re je eng mmeleng ya rona, e leng hore ntho kgolo boikarabellong ba rona re le batho ke ya hore ke tsebo, mme tsebo e tla fetela bathong ka thuto. Thuto e kgolo le ho feta ditlhare tse fuwang motho, hobane ha o fa motho thuto o mo fa bohlale bo Modimo re file ka ho re fa bebele ke thuto ka boyona. Jwale thuto eno ya taba tsa bophelo hore hela ntate mme itlhokomele le wena ngwana hore o tlo phele hantle, o tlameha hore o je tjena, o sebedise mmele tjena, o re letsatsi hakana, dintho tsohle tse bang ke tsa tlhaho tse tla mo phedisa hantle. Thuto ke a mantlha ntate. Mme ke e nngwe ya ntho tse re di kenyeletsang ha re dula fatshe le motho ya tlileng kwano. Ha re bone batho ba kulang fela, ho tla le batho ba sa kuleng e leng hore ba thahasella hore ba ne ba tswele ho phela hantle, hobane bophelong ba motho e mong le mong ha hona motho wa mmele wa hae o leng perfect. Jwale motho e mong a ka lakatsa hore a tsebe hore na mmele wa hae o sebetsa hantle ha o le jwang, mme o tla fumana hore tsela e nna ke entsweng ka yona e fapane le tsela e wena o entsweng ka yona. Mme re ba hlokolosi hore re di-test tseo di kgona hore di bone hore na wena mmele wa hao o thabela eng, mme se re o fang sona ho latela ditlhatlhobo tseno se ipapisitse le tsela wena o leng ka teng. Ha se ntho e leng hore ha e ka nna sebetsa, e ka nna se ka sebetsa ho motho e mong. Eya ntate. Jwale taba tsena di matla haholo, e ntse tlisa potso yana ya hore motho ya itjhekelang ditlama tse jwale a itswakela tsona, o boemong bo bolokehileng kapa ihle ho hlokahala hore a ba na le thuto e felletseng ya hore na metswako e tsamaya jwang. Ke tjho tjena e le hobane ke ile ka utlwa le nako ya ho feta hore ho na le molao o ka nna wa fetiswa hore bo ntate ba ntseng ba itswakela bo dipitsa jwalo, mme ba tshepisa hore pitsa ena e ka alafa mafu a itseng le itseng, ba lokela hore ba emiswe hobane jwale motswako o na le ho senya sebete, jwale batho ba lemala ke ho sebedisa tsona ditlama. Ebe maikutlo a hao e ka ba feta benyong? Bonnete ntate Thinyane ke hore re tlameha re be hlokolosi, re be le tsebo ka hodimo tsohle ka hore na ha re tjheka eng. Hobane Morena Modimo yana o re file bolokolohi ba hore re kgethe hore na re ka ithuela tsebo, ra e batla, ha re e batla o tla re fa yona. Motho e mong le mong o na le bolokolohi ba e ka ba ngaka ya mmele wa hae, mme re a tseba Bebele re qalo ya bohlale ke ho tshaba Modimo. Ha dintho tseno re ka ra beha Modimo pele, o tla re fa tsebo e hlokahalang hore re tsebe. Ntate, ditlama di bonolo hobane ke tsebo e tswang ho Modimo. Ha o tla
Lesotho o fumana Basotho ba sebedisa kwena, ke etse mohlala fela, kwena e le moriana wa sefuba. Ha o ya America, ha o ya India, ha o ya China, ha o ya di-continent-eng tsohle lefatsheng hohle, o fumana hohle mo kwena e leng teng e sebediswa e le moriana wa sefuba. Ha hona boramahlale kapa science e ilang ya etswa ho tsebisa batho hore kwena ke moriana wa sefuba, ke bohlale bo tswang ho Modimo bo a re fileng bona. Mohlomong tjhe, motho e mong a ka nna etsa kgang, mokreste e mong a ka nna etsa kgang wa moithuti hore ke bohlale bo re tlileng le bona Babilona ha re arohana toreng mane e sa le re na le tsebo eno. Nnete e salang ke hore na etswa kae, e tswa ho Modimo. Tsela eo ditlama di sebediswang ka yona, re fuweng bohlale bo le tsebo eno lefatshe ka ho pota. Fela ya molao o ntshwarele ke arabe ena ya molao wa Lesotho wa hore ho ka nna ho etswa molao. Molao ono ntate o nepahetse haholo hobane taba ya hona jwale tje ka baka la ona la ho hloka tsebo. Re le setjhaba sa Basotho re se re reka ho motho e mong le mong a kgonang hore a rokele moriana wa hae o entseng ka ditlamatlama. Motho a kgonang ho buelella ho roka hantle, se re kgolwa seo a se bolelang. Ha o mametse wa utlwa motho a sa re moriana ona ke makgona tsohle. Ntho e bitswang makgona tsohle ntate ha eyo. Ha hona moriana o le mong o ka bang wa kgona ho fodisa ntho enngwe le enngwe. Jwale re se re thetseha ha bonolo ka baka la ho hloka tsebo. Mme molao o hlokahala hore o thuse Basotho, o tshireletse setjhaba se senang tsebo hore ba ske ba thetswa ke batho ba e leng hore ka nako nngwe le bona ba itjhebetse tjhelete fela, ha bana tsebo. Fela o tlameha o etswe ka tsela e nepahetseng e leng hore e kenyeletsa hore batho ba nang le botsebi ditabeng tsa meriana ya ditlama ba botswe. Mme ke taba e leng hona e ntse e sebetswa hore na ho tla etsuwa jwang ho thibela haeba ka baka la ho hloka lentswe ke re bongakana ka hetla, hobane ka nnete bona ba beha setjhaba tsietsing. Jwale ke hle ke ntho e hlokahalang tate e leng hona re ntseng re sebetsa batho ba e leng hore re na le thahasello ditabeng tsenana. Ke a leboha ka dintlha tseno ntate wa ka. Jwale ho na le maikutlo a mang mohlomong hona tabeng ena ya ditlama hore ha di fane ka pheko ya hanghang. Jwale re batho ba phelang lefatsheng le potlakileng, ha kotsi hla mona re batla hore re fete ka potlako, kapa ha ke angwe ke lefu le itseng ke batla hore hanghang fela bohloko bono bo fedile. Jwale maikutlo a teng ke yana hore jwale ditlama di nka nako ho sebetsa. Ke tsena maikutlo a jwalo ho ka reng ka ona, ka maiphihlelo o seng ona lona ha o ntso sebetsana le bakudi ba hao ka ditlama. Ke le leng la mashano a tummeng haholo ntate. Le leng la mashano a tummeng haholo, batho ba tla o jwetsa hore ho ba vegetarian ho turu, hobane ha ke re hangata di-vegetarian ke bona batho ba jang ditlamatlama. Jwale ke botse potso hore na ke mohlanneng papa ka moroho e kile a ba turu ho feta papa ka moroho le nama. Kore diphoofolo tse tsa Modimo tse re di bonang tse leng di-vegetarian e leng hore di phela bophelo bo turu. Ntate ke le nna mashano a tummeng ka ho fetisisa, mme ha se nnete ka bokgutshwanyane. Ditlama ntate di a sebetsa hobane le meriana e entsweng e leng hore ho tla be ho ngatafaditswe matla a tsona, e ntse le dintho tse qopeditsweng ditlamatllameng. Mme ha e ne ba ha di sebetse ebile ha di na matla, ko etse mohlala ka setlamatlama se seng se matla haholo ke matekwane. Ha hona moriana o ka bangwang ka sebaka sa matekwane. Ebile ke le motho ha ke dumele hore ho na le mohla re le batho re tla ba le bohlale bo matekwane a kgonang hore a sebetse mmele ka teng. Ditlama di sebetsa motho hanghang, fela matekwane a
taya kelello o tlameha hore o tsebe hore na wa lokise jwang hore a sebetse hantle hobane a psychoactive kore a taya kelello jwale o tlameha ho ntsha ntho eno thweng ke THC ho ona hore a sebetse hantle ho latela rona wa kganna hore na ye kae a ka nna wa kganna hore a matlafatse sesole sa mmele o ka nna wa kgannela hore a sebetsane le motlakase wa mmele nervous system jwalo mme a kgona hore a etse a sebetsane le ntho tseno di le pedi ka nako e le nngwe jwale ditlama hape ho na le metswako e meng e leng hore ha o ntse o ithuta ho ya pele o ka kgona hore o e fumane o e kopanye ebe e kgona hore e thuse fela ke bolele ho bohlokwa potswene o e butseng e bohlokwa haholo hobane hona le moo conventional medicine kapo allopathy e sa makwang dintlheng tse ka reng tsa dikotsi ha motho a bile bo kotsing ya koloi mohlala ntho e re hangata re reng ke trauma nna ha ke bile le kotsi loto lenana le tlameha hore ebe le kobela ka morao ebe le kobela ka pele le otla mpa mo o nkisa ngakeng ba lo nkenya ditshepe tseno ba nyente ka ditjhefu tseno tse tlang wa batsa eng hobane ke yona tsela e leng hore modimo o ntse re file tsela eno hore di sebetse dinthong tse ka reng tseno jwale ditsela tsena tsa ho fodisa di sebeletsana mmoho mme o tla fumana hore tsena tse natural tse tsa tlhaho hona le ntho e leng hore le tsona di a ipabola mme se kentse mohlala ka mafu ana a uthweng ha phekolehe e re entse mohlala ka bo phallo e phahameng ya madi bo mofetshe bo tswekere ha di a makwa empa ha o tluwa kotsing ka nnete ditlamatlama re ka nna ra o kgella thobe ya mono kapo tikamotse kapa ra o kgella palesa ena ya comfrey fela jwale ke ba sebetsa hantle ho feta ha o ise motho ngakeng mana a kopangwa ka ditshepe mono ebile o tla nka nako e telele hobane ngakeng mane le teng ntho e ba etsang kore fela ba tla o seya ba o bule masapano ba be a shebane tjena mmele ka bona ko ona o so tla etsa gore lesapo leno le tjheseletsehe mmoho le kopane mmoho le tshepe eno e tla be e kentswe ka hare kore fela masapo ana a shebane mmele o kgone ho iphekola e leng hore ho ntso sebediswa tsela ya hore fela hona jwale ha re etseng re atametseng hore mmele o tlo kgone ho iphekola yanda ke etsa mohlala ka taba eno fela a le bona twa ke ntse ke dumela hore ehle re tla boela ehle re ba le nako ya hore re nke ditlama tsena jwale o re manollele ona mohlala jwalo ka o so buile ka matekwane ona mosebetsi wa matekwane ka ba o fe mmeleng mohlala ya botikamotse hore na ehle ditlama tsena di kgona ho alafa mafu ka tsela mofuta ofeng jwale ke lakatsa hore re nne re di akaretse jwale nakong e tlang re tle re kgone ho manolwa hantle ka tsona re se re iketlile potso eo ke nang le yona ke ya hore na hantle ha o swetsa kakaretso ya ditshiya tseo ka reng ke tsona tse kgonang ho beha motho boemong bo a phetseng hantle o ka re fa ditshiya dife tseo ka reng ha motho a di latetse kapa a phela ka tsona mmele wa hae o tla analafala hore o tla kgona ho thuse haholo ga se ka ngwa ke mafu a kotsi ya ho rentseng re bua ka ona le ha se a kotsi ya ka le hore fela motho a be boemong bo mmele wa hae o phetseng hantle ke ditshiya dife tsa bophelo bo botle tseo ka re thathamisetsang tsona e le hore mmui a tle a be le seding ka tsona mme ke dumela ho ditshiya tsena le tsona nakong e tlang re tla ke re hle re di patisise jwale re nka tshiya ka nngwe go bontsha hore na e ama bophelo ba motho ka tsela e jwang boithutong ba hao ka re ke ditshiya difeng tse leng tse le hore ke tsa mantlha tabeng ya bophelo bo botle tshiya e ka hodimo ntate ya pele ho tsohle ke ya ho tshepa modimo hobane ha o tshepa modimo ka hara lentswe la hae o na le ditsela tse fapaneng tsa bontshang hore na o ka thibela bokulo jwang kapa o ka qoba bokulo jwang le ha o se o kula
o kgona hore a bontshe hore na o ka fola jwang ka hara Bebele ya hae. Okay. Ntho eno fela ya ho tshepa Modimo, ke ithutile hore batho ba tlang ho rona ba tlo tla ba tlile ngakeng ho rona, bakudi e leng hore nthong ena yo thweng ke prescription. Ha ke ngolla mokudi hore tsa mo nwa metsi kapa dipidisi tsena di nwe hararo eng, ke tla bua hore rapela, hobane ke ithutile hore bakudi ba rapelang ba fola ka pele ho feta bakudi ba sa rapeleng. Okay. Thapelo e matla hona ho e leng hore e tshollela pelo ya hao ho Morena Modimo. Ntho e ka hodimo ke eno ya hore o tshepe Modimo hobane o na le tharollo ya dintho tsohle. Okay. Mme tharollo ya dintho tsohle e kenyeletsa melao ya hae ya tlhaho. Melao ya hae ya tlhaho ke efeng? Ke ya hore dijo tseo di jang ke difeng, hobane mmele ya rona o e file dijo tse kgethehileng hore re tle re kgone hore re phele hantle. Ya bobedi ke ene e leng hore ho Genesis mane kgaolong ya bobedi ile ga beha Adama le Eva tshimong a ba beha hore ba sebetse. Okay. Mosebetsi ntate bohlokwa ka hore o ntlafatsa ntho eno ya phallo ya madi. Ke bolele hore lefatsheng lefu le ka hodimodimo le bolayang batho ke cardiovascular. Cardiovascular ke mafu a kenyeletsang phallo e phahameng ya madi, high blood kapa high blood, stroke, mafu a pelo. Okay. Ke etse mohlala, ke mohlala wa ntho ene ho thweng ke cardiovascular. Ke yone e bolayang batho ho feta mafu ohle. So nthwena ya ho kwetla ha hona pidisi kapa sejo se ka bang sa tshwana le yona. Okay. E hlahlamang mono ntate, e hlahlamang eno ya matsatsing a morao ha re bua ka mosebetsi se re bua ka ho kwetla. Mme ke ntho e le nngwe. Fela nnete e salang mosebetsi o Modimo wa o fileng Adama le Eva ba beha serapeng mola re sebeletsang serapa. E ntle hona ho ntho eno ya ho sebeletsa serapa, hobane haeba o motho ha kile a sebeletsa serapeng o tla bona hore lentswe la sekgowa le re ke therapy. Ntate. Hobane nako ke tlhabollo. Jwale ebe ha re tloha ho eno ebe ba taba ya metsi. Mmele wa rona o entswe ka metsi, 80% ya mmele wa rona ke metsi. Mme batho ba jang dijo tse metsi haholo, re bone bo ma-China ba ja dijo tse metsi haholo, ba be ba nwe kgodu ena teng. Ke batho beo hangata o tla bona ho ba phetse hantle. E hlahlamang eno ntate ke letsatsi. Okay. Re a tseba hore dikokwanenghlokong letsatsi ke mampudi. Tshidinyana wa e bona e potela ka mora fridge kapa lephele, wa entsha wa e beha letsatsing ke Phepo. Ngwana se setsa tlung, leterase la newa letsatsing, kokwanahlokonyana tse mono di fedile. Jwale letsatsi le letle haholo. Okay. Mme le letle le mmeleng wa rona hobane le matlafatsa sesole sa mmele. Le re fa ntho thweng ke vitamin D3. Okay. Ke mokgona o tla bona le dingakeng mona ka batho ba o re letsatsi. Ntate. Ha re tloha o ntso le mono ntate. re bontshe Moea hore a tla latedise dintlha tsena hantle. Tshiya pele ho thwe tshepa Modimo, jwale ya bobedi ho thwe ja dijo tse nepahetseng. Ya boraro ke boikoetliso bo kenyeletsang taba ya ho sebetsa. Jwale ho bue hape ka tshiya e nngwe e leng ya metsi. Re lokela re be batho ba nwang metsi. Jwale ke ena hape ya letsatsi. Kopa o tswele pele. Jwale ka mora eno ho na le ena ya moya. Moya o ka nka nako e telele o sa je, o nka nako e telele o sa nwe metsi. Fela moya ha o qala ho ba siko, oxygen wa shwa 4 minutes fela o sa heme wa shwa. Jwale le yona matsatsing a morao tjena se re phela ditikolohong tse leng hore di silafetse ke dikoloi, di-fridge tsa rona, thepa tse ngata di silafatsa moya o hemang. Mme Lesotho re sa hlonolofetse haholo, ha re so fihle boemo mono. Le ha re na le difeme bo diterekeng tsena tse tswetseng pele tsa Leribe Maseru, ha di so fihlele tshenyo eo ho ka thweng Basotho se re le babe hakalo. Re ntse re phela tikolohong e leng hore e ntle. Ntate.
ebe ha re tloa mono re ka bua hape ka ho phomola. Okay. Ho phomola ke mane mo e leng hore mmele wa intjhafatsa nako e leng hore o robetse kapa o phomotse. Ke tshiya e ntle haholo le yona e leng hore e thusa mmele hore o ikahe botjha. Nke ke etse potso fela ke nnete jwalo ka se ke bontshitse hore siya tsena ke yona re tla di manolla hantle ka botebo nakong e tlang. Batho ba na le maikutlo a mang a hore okay ne ba tla botsa fela phomolong mono hore re phela fatsheng le le hore ho phathahana mme tabena ya ho phomola ya thatafala hobane dihora tse ke di robalang ha ke phomotse mantse yena ebe di tla ntlisetsa tjhelete kapa jwang. Jwale ke qetella ke sebetsa ho feta tekano hobane ha hona nako ya phomolo re a bona bophelo ha jwale so bua tlwaele ka hore ke tjhelete. Jwale ha ke tsebe hona ho ka reng ka tabeno ya phomolo. Mohlomong o ka re fa kgakanyo fela hore na nako e nepahetseng ya hore motho a phomotse mmele ka e ka ba e kae hobane jwale ke a tsaya lenene ha motho ha sa ikotla sefuba hona le ntho tsa di fihletseng o tla re nna ke ile ka sebetsa a sebedise lentswe le mona le thata la Sesotho la batho ba itseng ha ba ntse ba robetse jwale ha ke tsebe na o ka reng re ipapise le bophelo ba jwalo re hle ho tatuwe re batho ba shebaneng le tjhelete phomolo e kena jwang tabeng tseo. Ntate ka bokgutshwane fela wa araba potso ya hao bakeng sa batho ba baholo ke hora tse supileng ho isa hora tse robedi ho robala. Hora tse tsheletseng tse di amoheleha. Empa le motshehare motho o hloka hore a ka phomole a re kgefu. Ho mmele ya rona re a tseba Modimo go rutile ho phomola ka tsela e kgethehileng o entse mafatshe le mahodimo ka matsatsi a tsheletseng ya ba le yena wa phomola e seng hobane ana a kgathetse hobane ana re ruta hore phomolo e bohlokwa ho fetisisa ke ya hore re be le nako ya hae mme letsatsi le yena o na ntse a phomola. Jwale bothata potso ya hao ihle e thulana le hore khena sebe se re se etsang ke la lerato la leruo ke sebe lerato la leruo mme ntho eno o tla fumana hore e hlokisa le motho nako ya hore a be le nako ya Modimo, a be le nako ya lelapa, a be le nako ya batho ba bang. Mme re hauwe re le dibupua tse leng hore re itshetlehile hodima dintho tseno ka maskhware we are social beings. Ha ke tsebona o ka ntole ke le yona le ka Sesotho re batho ba dikamano tsa motho le motho re batho ba dikamano mme dikamano ke e nngwe ya ntho e re tlisetsang kgatello ya maikutlo. Kamano ya ka le molekane wa ka ha e senyeha ke tla ba le kgatello ya maikutlo ho feta hanka ka nkelwa spatche se ke tshetseng dikete tse ngata toropo mane eno e tla feta hosane matsatsi a mabedi tla be ke lebetse ke ntse ke sena yona empa enana ya kamano le batho ba bang e tla ntlisetsa kgatello ya maikutlo mme ke mohlala wane ko qadileng qalong hore ha motho a tswa ka tlung o na le bothata ba dikamano ka lapeng o kena koloing ya baeti ho ntso bua politiki ke bothata ba kamano le boetapele hobane o tla fumana hore politiki ena hangata e susumetsa hore re hloye baetapele ba kgethuweng ke morena Modimo. Jwale o kena mosebetsi mane o ba le bothata ba kamano le mookamedi. Ntho e bohlokwa ke eno ya hore re di bupua tse ntsweng re itshetlehile hodima dikamano mme tshiya e nngwe ya bohlokwa ene ke batla ho kena hanong ke re ke e bolele ke ya ho tshepa Modimo mme le yona ntse le kamano ha o ka sheba tshiya eno ya boitaolo ntshwarele ya ho tshepa Modimo ke e boletse ya boitaolo. Tshiya e nngwe bohlokwa ka ho fetisa ke ya boitaolo bophelong hobane matsatsing a morao tje dintho tse seng di hlaha ntate ke tsa ho hloka boitaolo. Molao wa Modimo o re ruta boitaolo o se ke wa dintho tseno di bua ka boitaolo mme melao eno ke melao ya tlhaho ka tsela e tshwanang ditshiya tsena tse ntse ke bua ka tsona go tloa ka yane ke itseng ka hodimo tsohle ya ho tshepa Modimo kaofela ha tsona dintho tseno di kenyeletsa hore dintho tsohle tse ntle re di etse ka tekano tse molemong wa rona tsohle tse seng molemong wa rona bo ho tsuba bo ho nwa jwala re kgawane le tsona e seng re di fokotse matsatsing a morao tjena ho so kene mantswe a hore fokotsa
mme lentswe le nepahetseng e tlameha ho ba hore tlohela kapa kgaotsa. E le hore taba ena ya boitaolo ehlile e pharaletse hobane ha o e hlahisa tjena hangata ehle maikutlo a nang le ho ba teng ke ya hore re ba le boitaolo dinthong tse mpe fela. Jwale o hlahisitse ntlha bohlokwa ya hore le tsena tse nepahetseng re lokela ho di etsa ka tekano. Jwale o ka re fa mohlala ofe wa dintho tse ntle tse re lokelang ho di etsa ka tekano? Dijo ntate re kwetse mohlala ka ntho e bonolo jwalo ka metsi. Ho nwa metsi re a hlokang tsatsi le leng le leng, re nwa metsi a mangata ka letsatsi. Hangata ke utlwe ba bang ba re litara tse 2, ba bang ba re litara tse kana. Nna ke re ha ke tsebe ho fihlela ke entse di-test mmele wa hao kona ke tla bona o hloka metsi a makae. Ha re nke ena ya litara tse 2, motho e mong o nwa metsi, o nwa litara tse 2 fela ha nwe hantle. E ka nna ba o nwa litara hoseng, o nwa litara ka mora lunch, kapa o nwa kotara litara 1.5 ka letsatsi. Hangata o tla fumana hore boholo ba batho le ha ntse re nwa metsi a lekaneng fela re a nwa hampe a mangata ka nako e le nngwe. Mme metsi a mangata ha qala a kena mmeleng a hohola matswai. Letswai la pele le tla tswa mmeleng mono ke sodium. Sodium e hlokahala haholo bakeng sa madi, e etsa madi. Jwale ha sodium e qala e haella fela, motho eno tlo ba le mathata. Jwale re tlameha hore re nwe metsi ka tsela e nepahetseng le ka tekano, hobane ha re a nwa le mangata haholo a re bakela mathata. Ha re sa nwe le teng a re bakela mathata, e leng hore nthwena ya ho etsa dintho ka tekano e sebetsa hohle. Le dijo tse re di jang, ja dijo ka ho lekana. Bibele re jwetsa hore menyollo e keke ya bona moso wa lehodimo. Bothata ha se hore fela o ja mohlohlo plate, bothata ke ditlamorao sa ho ja mohlohlo plate, hore na mohlohlo plate ono ha o jele ka nako e le nngwe o lo etsa tshenyo e feng mmeleng le kelellong. Jwale ebe o sitwa hore o utlwe lentswe la Modimo nako e Modimo a buang le wena ka baka la mohlohlo plate. Jwale ha ke utlwa ditshiya tsena ke a utlwa di robedi ha ke mametse hantle. Re buile ka o tshepa Modimo, ke dijo, ke boikoetliso, ke metsi, ke boitaolo, ke letsatsi. Yes, re buile ka letsatsi, re bua ka boitaolo. Jwale re bua le ka taba ena ya moya le ho phomola. Jwale di robedi jwalo. Ha di robedi jwalo di papisitse le tumelo ya motho hore na ke mokreste, ha ele mo re kenyetsa le bo tshepa Modimo, kapa ke ditshiya tse amang motho e mong le mong eo e leng sebopua sa Modimo. Ke tjho tjena hobane mohlomong maikutlo a ka nna a hlaha e ka nna ba ditaba tsa bophelo ditaba tsa bophelo bo botle ho ba kreste fela. Nna ke se mokreste ha di kekeng tsa ntshebetso, nna ehle ke pheko sebakeng sa motho e mong le mong. Ditshiya tse tso fana ka tsona, wa tseba ntate, ditshiya tsena ke tsa tlhaho, ke melao ya tlhaho. Hore na ke motho wa tumelo ya Santa Robia kapa ya bokreste kapa le Solomon, hore na ke motho wa tumelo e feng, ke tsela eo mmele ya rona e hauweng ka teng. Mme ha ke hlahlamisa hantle ka tsela e bonolo, ho na le khutsufalitsoe e di etseditsweng ke New Start. N e emetse phepo e ntle kapa nutrition. E ya be emela exercise kapa ho kwetla. Ebe W e emela water kapa metsi. Ebe S e emetse sunshine kapa sunlight. Ebe T e emetse temperance kapa boitaolo. Ebe A e emetse fresh air kapa moya o go hemang o hlwekileng. R e be emela rest kapa ho phomola ho nepahetseng. Ebe T lentsweng leno ke lane le bolelang ho tshepa Modimo kapa trust in God, e leng yona tshiya e ka hodimo Modimo, empa e hlaha qetellong fela hobane batho ba hopolang dintho ha di na le ntho e di bolelang. Jwale tjhe, re iketseditse kgutsufatso eno ya lentswe hore fela re tsebe hore di eme jwalo fela e ka hodimo ke T eno e qetellong, ke yone e qalang. Mme T eno ha e le siko tsena tse ding ha di na thuso. Jwale ntate ke
ke melao ya tlhaho e leng hore jwalo ka melao e 10 ya Modimo ha re thibela hore re se ke ra kena sebeng. Melao ya bophelo bo botle ditshiya tsena tse qetang ho di bolela le tsona di re thibela hore se ke ra kena bokulong, di re thusa hore re dule re phetse hantle ha o hlompha tlhaho, ha o hlompha melao eno ya tlhaho. e le hore e tshwana fela le ha re letsatsi le hlaha kapa le tjhaba le hlaha botjhabela, ke hore ke molao o Modimo a fanang ka ona, ke hore letsatsi leno ho sa tsoteleng hore na o Mosotho kapa o lekgowa, ha hona mohlang wena o tla le bona se le hlaha bophirima. Molao wa Modimo o le beile mono hore le hlahe botjhabela, jwalo fela ka ha o akgela ntho hodimo e tla boela e theohela tlase, e le hore ha e tsoteleng na ke le China le akgetsweng Modimo kapa ke motho wa mohlobo ofeng. Tlholeho ka boyona e entse hore ha ntho ya akgelwa hodimo ebe ho na le matla a e hulelang tlase mona, e le hore e re fa hore haeba ha o robale hantle, ha o fumane metsi ka tsela e nepahetseng, ha o je dijo tse nepahetseng, ha ona tse rona Mokreste kapa ha o Mokreste, jwang kapa jwang, ha o roba tse ding tsa ditshiya tseno tsa bophelo bo botle, o tla thulana le mafu. Ho jwalo ntate, mo entse mohlala o motle wa hohedi ya lefatshe hore ha o akgela lejwe hodimo, hohedi ya lefatshe e tla le kgutlisa le tlo ratlana fatshe mona. Mme ka nnete melao eno e jwalo fela hore na motho o dumela ho yona kapa ha dumele ho yona. Mme lentswe le mantswe ke a sebedise ke a hore motho ya robang melao eo ya tlhaho ha ke re ho yena a ka nna a kula, ke re ke taba hore na o tlo kula neng. Ho kula ke nnetefaletswe hore o tlo kula, empa ya le taba hore na fela e tlo ba hona jwale kapa e tlo ba ka mora lemo tse ngata. Mme kgang e ratang ho etswa haholo ke ya molao ona wa dijo. Mme batho ha re elellwe hore Modimo ha na fa Adama le Eva o ba file ditswa mobung. Hangata ha re etsa kgang ka dijo, re rata hore re be mantswe a sekgowa monate ntate hore kae ho ile ba le study eng ehlile batho ba rekisang dijo tseno ba tla leka hore ba kgodise batho ka ho latela tsela ya katamelo e scientific hore na dijo tseno na di etsang. Mme o tla fumana hore ba lobokanya di approach tsela ya katamelo ho etsa dipatlisiso tseno. Jwale ena ya dijo, Modimo ha na fa Adama le Eva dijo tshimong mane, o ba file ditswa mobung. E se dijo tsa hore ba phele nako e telele, ntate, e le dijo tsa bophelo bo sa feleng. O utlwisisa ke pele ho se. Mme haeba o batla hore o phele hantle, ja ditswa mobung. Mme nthwenana ke etsetse mohlala o bonolo wa science ka hore fela boithuto bo boholo ka ho fetisisa lefatsheng ba science ke boithuto ba dijo bo bitswang China study, bo e leng hore bo amme batho ba 88 million, e leng hore ho ile a fumanahala fela hore premier ya China e ne tshwerwe ke cancer, a shwa jwale a batla ho ruta setjhaba sa hae ka cancer. Jwale ba o kopana le professor e nngwe ho la America mane hore ho etswe dipatlisiso hore na cancer e sebetsahala jwang. Ho ile a kena dijo moo. Qetello ya study seno ka bo 1980s ha se fela, ebile boithuto bo botelele ka ho fetisisa bo ammeng batho ba bangata ka ho fetisisa, ebile hore fela jang ditswa mobung. Mme ne se ntho e ntjha, ebile tshenyo ya tjhelete fela ke beng re e fuwe rona naha tse lapang hore re je, hobane Bibele ne se ntse re jweditse ntho eno hore Modimo o file bana ba hae ditswa mobung, le ha ba fa meriana o ba file ditswa mobung. Leviticus ke a tseba e bua ka dinama, fela re elellwe Modimo o na sa mpa jwalo ka ha batho re ile ra nyala Sthepu. Modimo ho na le mo e leng hore re mosotha letsoho sa tlameha hore atjhe banna haeba le batla ho ja nama mpojeng e itseng. And le teng ha fana ka molao o no ja nama o na le dipehelo. Ke hona ke tjho ke re o entse dipehelo hobane a sa bona hore hey batho bana ba gata ntho tsena ho fihlela ona jwale ntate ntse re etsetsa nama kgang hore
ke thuto ke ne ke etsa mohlala ka ntho ena hore re na le hore re phehise melao ya tlhaho kgang athe ke melao e sa fetoheng jwalo ka ha o tshule hore letsatsi le tla tjhaba botjhabela le dikele bophirima ha ona molao ono tla tjhentjha le ya dijo e jwalo le ya metsi le ya boikoetlo kaofela melao eno ya tlhaho e dutse melao ya modimo e fixed ka lehlohonolo modimo ha flexible ha ke tse motho e mong a ka nna ke bo madimabe modimo ha flexible ha ile a re ska feba o tsepame mono taba ena e matla haholo ena ha re se re a qetellana Nkhasi ka maiphihlelo a hao tshiya tse robedi ho bobebe ho phela ka tsona ke hore na ke hloka tjhelete e ngata hore ke tle ke iphumane ke phetse ka ditshiya tseo kapa ehle ke hore modimo ile hore file ha bobebe fela hore re ka alafa mafu ho se ditjeo tse kgolohadi tse re kenang ho tsona ke tjho jena ile hobane mafu a phekolang hona jwale ha ke nka lefu la mofetse batho ba kena ditshenyehelo tse ngata ka ho fetisisa mme boipotso bo ka bang teng ka ba hore na e le hore lefu le ke tle ke kgone ho le hlola le a mang a kang a bopelo le yona phalo e phameng ya madi le lona la bo tswekere jwalo jwalo ke tjhelete tse ngata tse motho a iphumana ke le ka go tsona hore a tla alafe mafu a jwalo ke hore ha o ipapisa ditshiya tseo o bona ka hle motho o hloka tibise pokotho hore a tle a tsitse hodima tsona ka gola e tla kenyeletsa tabane o la ya mahanyane ya hore kana go bo batho ba jang bo ditlama fela ho thwa ba ja ka boturu ke hore ke bophelo bo batlang bo shebala e ka ke ba batho ba nang le tjhelete o ka reng ha o so di akaretsa mme o ipapise le hore na ihle re maemong a feng ha jwale re le Basotho bophelo bo no ntate bo bebe hobane morena modimo o boetseditse hore le ngwana hae ya senang hona a kgone hore a bophele mme ha na ka etsa hore ebe bophelo bo turu e ne tla be le modimo ya madimabe nna ne ke ka morapela jwale tabena ya hore batho re rata hore re bokeletse le ruo o tla fumana hore qetellong le go le nne le bokeletseng motho a ntse a sa phomole jwalo ka ha o ile wa etsa mohlala hona ntho itseng e tla mpha tjhelete eno ya fela motho ha a sa tsamaya dingakeng a tsamaya a tshela moedi kgafetsa wa etsa di-operation tse turu le ho bona dingaka ka boturu mme a the a ka ba iphiletse ka tsela e bobebe mme ke etse mehlana ha ke etetse naheng ena ya boelane e batlang ena le tjhelete ho feta rona ha o fihla mono dishopong tsena tse leng hore di rekisa dijo tse ho thweng di-organic le lena la mantswe a monate a ntsheisang mehlana a theke dijo tsa tlhaho o tla fumana ho noa ditee tsa bo bobatsi mono tsa bo mohatametsi ditlamatlama tsenana tse rona re di kgothang re renke le hola jwale o fumane di le turu mme o tla fumana hore ka nnete ba tlameha hore ba di turisa hobane ha ba sa na le hola le ntate ho jaduwe di-pavement le di-concrete le skontiri hohle mona rona re na le tsona di le ngata dintho tseno jwale re batla ho jala di-concrete le di-pavement le rona ka tsela e tshwanang jwale ka nnete e kgutlela mane nthong e ke itseng ke taba ya ho hloka tsebo bophelo bonana o tla fumana hore ha re atleha bophelong re emisa hore re je dijo tsenana tsa bophelo bo bobebe re qalella ho ja dijo tsenana ha re kula re leka hore re dijong tse ho thweng di-organic di-healthy di jwang jwale o fumana hore ke tsona tse turu athe ha e sokwana dintho tseo ke di fumana mahala jwale hangata batho ba rekang dintho tseo o tla fumana hore ba reka bo mabese a entsweng ka dinawa bo mabese a entsweng ka di-rice jwale dijo tsena ha e le bua nnete di-processed di tlosuwe boleng ba tsona mme nnete ke hore re tlameha hore re bapiseng a pole tse tala la pole tse tala ha o qala o so bapisa pole tala le kgubedu o tla re nngwe ya ba engwe tswekere ha wa bapisa hantle jwale o tla fumana hore le hona bophelong bono ba ho phela ka tsela e bobebe o tlameha o be hlokolosi hore na o bapisa eng le eng ka nqela jwale ntho e thata ka ho fetisisa ke ya hore batho ba kgutlele
dinthong tse bobebe. Ntate ho tlohela pizza ke ya papeng ya mabele ha se ntho e bonolo, hobane motho ke tla be ke hotse bile ke jele skweta kapa yona papa ya mabele ke itjwetsitse hore mohlang ke holang mona ha ke sa tlo e ja ntho ena e mpe jwang ke amahanya le bobe le ho sotleha. Jwale e kgutlela thutong mane hape hore re tlameha hore re itukise ka kelellong, re rutehe hore e ka nna ya ba hampe, e ka nna ba motswadi ke yena na e pheha hampe. Haebane re le leshome re le badisana a tlameha hore a tshole papa, badisana ba yang naheng ba le leshome, o utlwa le yena o sebetsa tlasa kgatello. Mabaka a tla ba le teng, ke le ka hore fela mabaka ka nako nngwe a ka etsa hore ebe dijo ha di pheuwe hantle, ha di fane ka tatso e monate di nang le yona. Jwale re qetella re di hloya, jwale re sa tsebe hore ho ntsona le tsela e nngwe ya ho di lokisetsa hore di jowe e ka ba monate. Re bapisa pele tse tala le tse tala, e seng tse tala le tse tshehla kapa tse kgubedu. Okay. Nkhasi, dintlha tsena di matla ka ho fetisisa. Moea Kgabane o ikutlwetse, mme e ne le bohashana fela, ehlile re ho sana le moo re ya nthotaesana. Mme ke lakatsa hore mokgahlelong o tlang Ntate Nkhasi jwale a ka tlotla a tsitsa tlhakong tsena tse robedi, a qale ka eno ya N e leng nutrition, jwale a re fe ka botebo hore na taba ena ya phepo na e eme ka tsela ya mofuta ofeng. Hobane ke dumela hore na le thahasello e kgolo moo lapeng hohle mo shebelletseng kgaso ena le hona teng, ho tseba hore na jwale ha o ntso o bua ka dijo tsa tlholeho, ga di tswa ka jwang, ke difeng tse matlafatsang mmele ya rona, ke dife tse thibelang mafu, jwalo ka mekgahlelo ya tsona, ke dife tse kotsi tseo ke lokelang ho kgaotsa ho di sebedisa. Jwale ebe ra feta re kenela le tabeng ya boikwetliso, re shebe hore na mekgwa e nepahetseng ya boikwetliso na ke efeng, ho kenyeletsa le ditshiatsane tse ding tseo a seng a buile ka tsona. Mme kajeno Moea Kgabane o ikutlwetse hore ne re leka hore re tle re fana ka selelekela sa naturopathy, re ka rona pheko ena e tliswang ka mokgwa wa tlholeho e sebetsa ka tsela ya mofuta ofeng, mme ra e bapisa le mokgwa ona o tlwaelehileng wa ho alafa ka ditlhare. Mme Ntate Nkhasi ka nnete o manolotse ntlha tseno ho fihlela re kenella ditsheng tsena tse robedi. Ha ke tsena mohlomong e le mantswe a kwalang Ntate Nkhasi o ka reng ho babui, haholo nka lakatsa hore ho na le batho ba bang mohlomong ba kulang, ba tshwerweng ke bo mofetshe, ba tshwerweng ke bo tswekere, ke bo stroke, le yona phallo e phahameng ya madi. Ebe mantswe a tshepo o ka fanang ka ona ke afe? Tjhe, mohlomong le ba phetseng hantle, hobane taba tsena ke dumela hore ha di ame fela bakudi. Ebe o ka re ntate ha kwana. Wa tseba ntate, hangata hona le hore re bolellwe hore ditaba tsena ke lefutso, mme o tla ipotsa hore na ha o thwe bokulo ke lefutso, bokulo ha se bona bo e leng lefutso ke tsela ya ho phela. Hobane re a bona tsela e mofetshe o nyolwang ka teng, ha e ne ba ke lefutso e ka be ba le baholo ba rona ba ne ba na le mofetshe ba le bangata. Dintho tseno di etswa ke tsela eo re phelang ka yona, e leng hore re tlisetsa bothata bono. Mme ke molao wane wa bobedi wa Modimo wa hore o tla bana ka baka la bokgopo ba batswadi ba bona. Bokgopo ba batswadi ba bona ke hore ba fetiseditse tsela ya ho phela e sa hlompheng Modimo ho bana ba bona, mme bana bano ba lo ja ka tsela e fosahetseng, ba lo nwa ka tsela e fosahetseng, ba lo etsa dintho tse fosahetseng tse sa beng Modimo pele, ebe ba qetella ho ba le bokulo. Mme ntho e ke ratang ka ho fetisisa ke ya hore ntate Modimo, le ha o ka ba hwa thwena o tshwerwe ke mofetshe wa mofuta ofe, ntate Modimo ntse a le teng bophelong. Ka nako nngwe o re lokolla hore re ye ho yena ka ho dumella hore re be le bokulo bo itseng. Fela boholo ba batho ehlile ke tsela eo a re elelliswang, a re fang monyetla wa hore re fetole tsela re phelang ka yona. Ke mokgona hangata ke re mafu anana ke a tshwana le manyoloi, hore ho tla go ngwa lenyoloi la pele le bitswang tswekere, mohlala, ha o sa fetohe ho rongwe le bitswang high blood, mohlala, ho fihlela o fetotse tsela hao ya ho phela, ya hore ke tlameha hore ke hlomphe melao ya tlhaho, ke boloke bophelong ba ka. Mme ha motho a e bolokile, motho o a loka. Ke kopa ke re ntate ho babuhi hore
mafu ana re jwetswa hore ha fodisehe, ha curable. Ke rata hore tsatsing ena ke jwetse babuhi hore le haeba ha curable a reversible. Hona le phapano pakeng tsa reversible le curable. Reversible le bolela hore haeba o phela le lefu la tswekere, high blood jwalo. Hona le tsela e leng hore o ka fumana sesosa sa bokulo ba hao hangata ke dijo le ho se kwetle le ho se tshepe Modimo, e leng hore dintho tse ke tsona tse ke bone hangata di le teng maphelong a batho. Hangata ha motho a qala di lokisa fela wa nepahala. Mme ka nnete re thusa batho ho fumana dintlha tseno hona o tlameha je jwang. Ho kwetla ho lekaneng ke ho feng. Le taba ya ntate Modimo re kenyeletsa le Modimo mo prescriptioneng ya rona. Mme batho ba kgona hore ba phele bophelo bo tlwaelehileng. A tseba fela hore ha ke sa tlameha hore ke je sejo se itseng hobane se yang lematsa. Jwale ka nnete ke e nngwe ya ntho tse go kgothatsang batho. Mme ba ka tla ho rona re masoe mona ntate. Ba tla re bona ha ba feta tseleng mane re bitswa for la health and wellness. For la health and wellness. Ke kopa o mohlomong ko re fe dinomoro tla be se re bona hore na re di mane jwang hona kgasong ena ha rona video hona. Thekeng ya ka ke 62001970. 62001970. Ya ofisi ke 22312103. 22312103 ke nomoro tse pedi tseno. Ke kopa o phete sebaka hape Ge masoe 3 qetellong ya masoe 3 letsohong le letshehadi ke re sentse re tlo beha board ntate jwalo ka ke tshule hore ehlile re haufinyane re sebetsa ka botlalo. Ge haufinyane re beha board ba tla re bona re ba feta tseleng. Mohlomong motho o ka ba le potso hore na ehlile ha motho ana le bothata o hloka hore a hla itlise ka ho tlolwa kapa o fumanele haeba motho a o bitsetsa bo bakeng se ho jana le maseo. Ntate ke a fumaneha ke na le test kit e leng hore re tjhakela malapa hobane jwalo ka ke tshule hore re thusa batho ba fetola tsela ya bona ya ho phela e kenyeletsa hore re ba rute hore na ile lelapa ba je eng. Jwale re hle re ya le malapeng re etse di-test tseno mothong ya kulang jwale re dula fatshe le bona re ba rute. Mme ha se malapa fela le di-company re tsamaisa le yona thuto eno ka tsela e tshwanang. Re lebohile haholo ntate Nkhasi ka nnete re teboetse morena a bokwe haholo. Moe re leboha haholo le wena ka boteng ba hao kgasong ena. Ke tlo kopa hore mohlomong re tla re kwale ka thapelo ho leboha tshebeletso ena e ntle eo re bileng le yona. Re kwala mahlo a rona. Ntate Modimo wa rona ya le mahodimong re o lebohile ka tsela e kgethehileng ka ditaba tsena tse monate tseo mohlanka wa hao morena a re abetseng tsona tse amanang le bophelo bo botle. Re thuse morena wa ka re se re na le ditlwaelo tse ngata tse holafaditseng mmele ya rona e leng tempele ya moya o halelang. Mme ntate ha re ikutlwe monate, re na le malwetse a mangata ao re tsetselelang hore re tle re fole ho ona. Re leboha haholo hore ebe ntse re hlahlella le hore fa dintlha tsena tse re beang leseding ka hore na re lokela ho itshwara jwang. Re thuse ke yona morena wa ka re be le pelo e kokobetseng, pelo e mamelang hore ntate re tle re tlohelle le hona ho nena ditlwaelo tsa rona tse thefulang mmeleng a rona, mme re latele tsela ya hao ya lehodimo eo re fileng yona. Re itloela dietleng tsa hao ha jwale, mme re kopa ho ntate wena matlo o boele o be le rona kgasong tse ding tse tlang ho latela tsona dintlheng tsena tsa bophelo bo botle ka le Kriste morena ra rapela. Amen. Moe re lebohile, re tla boela re ba le wena hape nakong e tlang. Morena kgotso a o etse hantle. Amen.